أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu wa Ndzuwani. Kwezi wasihampanga wa Ndzuwani. Kwezi mafundi yangu, mazekhi yangu, iko mbado walo harimwa shisiwa sha Ndzuwani, na wala le ardhi ya Ndzuwani, wababa, wananya, mabeya, wantrashe, wanyadza, mazemegi. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ridja leo ha hudjo pvirile ampapvi wana baadhwi wa ntrongo ikomba lazimu wanyu wa Ndzuwani kamwakajua au wana watru kakaenshi, wadjo wazienshi. Watukufu, ifeti ya le 6 juillet ipviri. Ifeti ya le 6 juillet ipviri ha usalama, ipviri ha khairi, ipviri ikaomba djapvo kani taabu ya maradhi, taabu ya tini ne feti ipviri. Yo ile feti ile tsi ya mtru. Ile feti ya ntsi. Ile feti ya shisiwa. Djapvo kani kende irengwa, wantru wakende irenga, wakefanya ya fami na wana na mazemedji na wantru wandru warenge indépendance, djapvo kani wakefanya halo, sabu ipviri ha usalama, alhamdulillahi rabbil alamina. Raha nazo rakoziki harimwa ze réseaux sociaux, rahimbilwa amba mtru amsike mwana hasende, be pvwa vutswa mzinga uno tola roho nyengi. Mana Mndzuwani we kakentsi akitolea dua ndjema, bo atolea mwananyahe dua ndjema. Yo trongo tu ya wasi wa Ndzuwani. Mana mi ni Mndzuwani wa djau. Akoshangadzwa mbe feti itso pvira ha udziro. Tso vutswa mzinga, tso fa wantru wengi. Mtru amsike mwananyahe hasende. Iyo hurongoa yao hurenda Mwezi Mungu. Hurongoa yao wantru wao, be hurenda Mwezi Mungu. Feti ipviri. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rizidete mwa shiteku ya indépendance ini. Pvani ntsi huka harumwa nafasi yo tsi mbovu. Ntsi hutolwa harumwa urumwa. Hutolwa harumwa esclavage. Yo tsi mbovu. Yo ntrongo ndzuzuru huru. Yo ntrongo ndjema. Be pvani, wantru warenge ze indépendance za Afrika wadja wahizurumia harumwa Afrika. Leka wasidjuwe imana yayo. Leka wasidjuwe imana yayo. Tsumba ne exemple hatru. Omo indépendance irengwa ne tsikana 10 ans. Maha 10. Tsono titi randzali yapvira, itio fidjo hawani hoho, ururwa mvio. Tsikana maha 10. Wakati indépendance ya rinani? Yarengwa. Tsikana maha 10 wami. Ben Smezi Al Swalihi, wakati adjareme coup d'État. Msono ruda basani. Msomezi Al Swalihi wakati adjareme coup d'État. Msono ruda basani wami. Alhamdulillahi rabbil alamin. Afanya dati za hakofanya, afanya, alawa. Pardon. Pardon. Almarhum Ahmed Abdallah aregea. Aja continuer. Afanya continuité ya indépendance. Wasi wasalia. Ikaomba indépendance ifanyishiha. Karapara avantage. Nangu indépendance yafanyishiha, karapara avantage tahupara li alala leo lini. Avantage repara nangu 1974, 75 tahupara leo. Kwasa yahela Ndzuwani isenda Maore, ipvitsa lera moja au lera mbili. Yo nde avantage repara. Na wanadamu moni. Na wanadamu moni. Yo nde avantage raipara. Jaribu lwandze hula renge rende Maore. Yo nde avantage raipara harumwa indépendance. Wasi wasalia. Mwelewa watukufu. Yo nde avantage wasi raipara. Beka rapara ntrongo ngengi, na itsoko yontsi. Neka kumwono mwana ala bavuni asoma. Yo ika affaire. Yo ika ndziro. Mwana wata shinda foro tala wande some mwendze ta pare bourse. Berika créer wa ntrini yatru, nde mvuni. Weka na bac djedjo para mention, djedjo para ntrini, djedjo kwana mvuni. Ne lifulushi la wana wantru wa ufulushu. Lawe lende Farantsa, lende Maroko, lende djau, lende lasome. Lehemo djali djemba kakareme sindzani ya bange mwilini, avuru lumenye shitswa bingwa aje ntsi wa hetsunguli hidza tia fudjo ntsi dju na tabu na mashaka. Wana wantru wao, wengine mwao, na wadjuhu wao. Waka, walo renge indépendance. Be wasi halini, rika ricréer wa ntrini, université, mvuni. No, mvuni wa hepara bahati ungia, tsi leo, tsi leo. Upare bahati ungia mvuni ndo wasome, tsi leo. Ili atura kare créer wa. Tsi djiwone tsi enshi sirikali ya Ali Baba Ahmed Abdallah, tsi enshi wami. Msuru la basani. Tsi enshi, sirikali Ahmed Abdallah, tsi enshi. Mkula mrema mdadze mana pvamodja na wantru walorenga introngo ini. Ntrongo re constater ntrini wasi halini lo Rajabu Hamatsori, djuwa oru, rongwa mwa ntrongo, mtrangia pvana oru mwa ntrongo, so, renge mwa journal msomo urugalia. Ntrongo re ipara wasi. Uhuru nu rengwa djari wola wasi, wababatru. Kakana ntrongo zao. Na wao wa garder zi nationalité. Wekia ntrongo bwa kamba na, bwa kamba Mfarantsa kamba ma ressortissants français wadjerengwa. Kamba ntrongo wakamwe aéroport, wa port, wa sende za mvene zivaliza wadje warengewa. Yo ndi ntrongo re ipara wasi. Wasi hari ntrongo rienshi wasi. Alhamdulillah Rabbil Alamina. Na rirambiane zi kweli. Uhuru nu wasi wasalia wa mabavuni kawa reporter ya rien. Rien. Uhuru nu ukana groupe ya wanadamu na wana wao na ntrashe wao na mazemedji yayo na wadjuhu wao. Wo bénéficier. Wo bénéficier. Wo bénéficier. Rizienshi. Watukufu. Tsani mwapeni exemple ya ntrongo mwangalie. Wasi Ngandzale, na Domoni même pas 1 kilomètre. Au même pas 2 kilomètres. Basi Djohari, nguna mrema mdadze madako djotili fili za mwengezi ye Ngandzale. Djohari, Mungu na mrema mdadze madako djotili fili za mwengezi. Ze Ngandzale pare mwawe mweu, mwawe urumone. Na wasi, ra majirani, no mdji mtukufu wa Domoni. Tsani wambe ntrongo ye mdjuwe. Mdjini pvapvo pvwingia bac, nde wakati ya Djohar pvale. Nde pvwangia bac, modja, pvwangia bac, Dagoni Ngandzale. Yo ndiye nidjuwa, mde mana nirongoa. Yangina tsidjuwa, tsitsodjuwa nirongoa. Alhamdulillah Rabbil Alamina. Risini haki ya mndru. Apvo djarirongowe. Île de Nyumakele, mana irongolwa ile ya zimshiswa shirwa île de Nyumakele, be tsirwa tsena région de Nyumakele. Apvo djarirongowe hoho. Wasi. Mwono mba zipoto tu hutsimbwa rabu zita, nulwa mpahano ta hutsimbwa poto ya mwenge bosedzwa Nyumakele. Katsi 3000 na 4000 na 5 millions na wonye ukako kiri. Bo mwenge hutsimbwa poto helo. Ritihe libawa hule, rishuke Domoni dje rilifanye. Rabote ritihe renge gari lawe, rehe. Una nauli ya hulipva ligari, yaho, na yayi libawa lile, udjo totsena na mpesa, haribwa ntrini ya ntru mwenye arabota hupve ulawe. Mana kaba bure. Zo piya wasi rizienshi. Zo piya leo wasi maisha iri yabitsi, wabatu wabitsi wasi djariya, wasi wana djariya enshi. Uhuru kweli, uhuru mzuri, uhuru urengwa. Be uhuru wa shiafriki, uwo hirengwa uka famille na parti, baadhwi za wantru walo harumwa parti be tatu de piya wadjo ndo bénéficier. Apvo, uhuru nu, ni ntrongo nzuri watukufu. Bele wantru warumeyao, wantru warumao. Wantru warumia. Leo alhamdulillahi rabbil alamina. Para wadja wananyatru wa forowa, wanda Bushini, wanda Maroko, wanda. Amagela ngwa katuwo. Zile zikazaka. Kazaka fanyishe halo. Tsoka Indzuwani ramba lwadja urisiwani ya ne Wakomori, wana wa Shikomori. Risiwane na wana Shikomori. Mana wantru waka lorongo huru wakati uwo, warendeni, wana Wakomori wako dubure wana wasome, wajue siasa, wantrini, washino diriki wana wasi leo, kamba kamba unu muhabi, Moroni au muhabi, nso mwambiani. Hatru hulidi akamba mpaka unu mwana seti fulani, unu mwana fulani, lazima apare burusu na lawa. Leo Mwezi Mungu arishidza halafu, ripara inafasi, ripara hairi, tando tsasiri singia pvanu dibani rirongowa djau rono hana mba wani wana, wala pvahanu kadha, wadzala pvahanu kadha, leo lewa. Hale waka créer université ya Tumvuni, wananyatru watrendea wakaho, washindwa waforowa, wavuku, washindwa dja, tini wananyao wasalia wa. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Yo huru tsi ndrongo ndzirisi. Tsi ndrongo ndzirisi. Wapvo hamuta swartibira wapvo tsoka katwa wantrini, djerendeni, djeru ulaguwe. Tsisuve suku wakati wa moro wa renani, wa vote département yao. Ubuka mzuka katwa wakola gozi histoire za kotulwa. Ika uku. Mesmer, tsi Mesmer. Anyese dzamba île par île, indépendance, wantru wangaliwa, wa mtru wangamba île par île. Watsokubaliwo. Be wantru wakaritendea katuwo, katsotso rega île par île. Lazima urenge jumla. Ile shahula shaingia harimwa isinia. Shahula shaingia harimwa isinia. Shirendeni, wadjuwa harumwa saku moja, kemtu harumwa saku le harendeni. Bo olo ndzonu wahirela, mbo sondo renga, rema saku Komori, utsosikwa muhono. Au mwele dja Ndzuwani, atsosikwa muhono. Wapvo warongoa mba non, non, non. Risurenga unilatéral. Warenga unilatéral, wapvo wakajue ntrongo yao, wakodjefanya ntsizu. Nguru urengwa. Wananyatru wa Shimaore, wadjivuru. Uhuru urengwa. Ntrongo repara wasi, wasi udjo lagulwa madeni. Komori si wa miliari. Komori si wa miliari mwendze. Komori si wa kadha. Edi yatru wasi alinda para. Be karishibula mba Komori renge uhuru wa miliari 50 zani lazimu zenyeso ka kila région wabola yahe, ajue hali watso i. Atsendesa, ikala pare para wasi. De halo mba, numrege ntsina mba warenge uhuru, be wa garde nationalité zao, wakia ntrongo kamwe, wana nyumba zao Farantsa, wasienshi. Wapvo hamuta swaru upate uhuru. Kwezi watukufu wa Ndzuwani. Narangalie, ibo zuzi ya le sujet ya Paris, Paris Genève. Narangalie hali ya pvira watukufu. Ifeti ya le sujet ya Paris Genève. Wasita hatu, wasi wara kwe suivre yangalia. Wa parti ilo hupvani yatrendwa ya Wandzuwani. Ilo ari Fuda tiji Fuba, c'est pas. Fuda ou Fuba, c'est pas. Iyo ya Wandzuwani ya Farantsa, pvanu Wandzuwani ndo walo nayo. Wandzuwani wastaarabu, wadjintsi bo wastaarabu, ndo wendza kili Wandzuwani. Wana parti yo Farantsa pvanu. Wasi rikarifikiri, au rikarihentsiya, amba pvo zuzi wakondo rengo uhuru wawo wa 2021, Genève, wantru wode, amkatifikiri ba wakana bandza kuu harumwa monano wa Genève. Mana wandzani wa Shikomori, wahebwe hanyo, Azali nalawe, Wandzuwani na pare 2021 yawo, Azali nalawe, Wandzuwani na pvole 2021 yawo. Amkatifikiri mba hole, mndru andoko devant, le Cheikh Ben Massoud, le Son Excellence Said Ali Mohamed, le Ali Mohamed, le wangina wakitrende ntrongo ndo wakondo ka devant hule wanyese dze zawo. Wananya wa shikomori pvo waunganyitse mba yo kweli Wandzuwani wedai wo lazima wapvole tour ya 2021 yawo. Yo Wandzuwani wedai yo kweli. Beka zayidjiri halo. Karazona halo. Tribune risimona nde ridja. Nde alo tribune. Nde ramona, mnamona tribune sijua kama wangina watsamona, mnamona akaba bitsamjwa bado nye ifuba iyo. Na sira kuli ndele do wande Genève. Wande rigi uhuru wa 2021, mba watsasiri ganye uhuru wa 2021, 2028 yani. Sibi ngara be Wandzuwani. Bikari kuna tamtu. Nde ridja. Tsishina nde rina mona, tsitso pa ule mnyoje sha mwisuzana za. Wala ta hunu wa malize conférence. Wala watsauna tamtu tsikidjwa mikiro mba mtru wa shindzuwani ambila mba renga pvanu urongoa upande wa intsi nini. Tsauna tamtu tsukondzi. E pvanu wakadi hapvi. Wakaende. E pvo wakada wakaentsiwa de hapvi. E pvo wakaentsiwa wakadaliwana. Wadaliwana kapvo la mrongo. Au shauri ntrini. Mana pvo wandru wako wadunga, wako wavulishia. Zo wako zipvinga Genève. Wandru wapvezo. Beka silinda mba, ridja mnafiki. Danda hime pvala arongole wandru. Hurongolo ye pviri. Iyo ndiya baba nyuna wanyu mwakana ye Ndzuwani mwarongole ye Ndzuwani ta Ndzuwani litsilile ya puhanga pvanu leo. Mwipvikisa na mdjane humtsa mkubali wa Komoro aje mrongole ni Farantsa na Genève. Hata kolse wanyu na mrabi exactement ngo mwitsa hao. Mwitsa mwipvinge wa mwapvi Wandzuwani. Ntrini wanyu. Na mrambe exactement introngo mwipvingao. Mwitsa hao mwipvinge mwene mwapvi Wandzuwani. Ba ntrini mwanilie Wandzuwani. Wanyu mwene mwafanye Wandzuwani. Mfanya réunion dimanche, mkapia wa Komoro. Ai, wakati wakapika mkashina mwa décider pia wa Komoro mwakapvale pia. Zisiwa zikapvale mwa décider. Mba hore ndio de fulana, fulana, fulana la gwao. Wamtsa kulinda de ridjande ndrongole be. Tsa kulinda ridjande ndrongole kashujwa ndrongo zangu za Ndzuwani. Na kulinda do misi Shahiri au misi Ezed Al Mohamed au misi Al Mohamed. Wanyu mwatete ishudusho. Rumone ni mke tribune mragwe ndrongo rikie ba. Wanyu wale tsale, rujore mwa mkritike, ngari rikritike halali. Bikara mwana. Genève wandru wande milioni za milioni za milioni za damu tamtu moja kara mwana. Wanyu madhwamana mwe fuba. Ile fubu, wale c'est fini. Msujura pia paje. Mjukamba mkaba be wasiti ni ntrongo tside horenga mrongo. Ridja nde mrongoni. Ridjo la tsimbe ngama amshukidza Sambi. Ridja. Ridjo la tsimbe ngama amshukidza Sambi. Nda ndo mrongoni yano. Leo wande hiba kwemba président wa Komoro afungwa. Faitsi na mtia shibani. Karilishi nwanyawe rakana akili. Narilishe. Narilishe rielewe. Narike wantru wastaarabu. Narike wanyawe. Narilishe Wandzuwani rielewe. Rike mbo jwemba wasi leo. Leo mfumo tsano mese tsoka yaho wa watukufu. Narilishe rina wanyawe. Itakia bisa swafi. Tside Shahiri. Tside Ali Mohamed. Tside Said Ali Souf. Tside Sheki wa shi Makeni. Tside Mshinda wa shi Bimbini. Karilishi nwanyawe. Nanyi ndo nyi ntrongo mwetrendeya. Nanyi ndo nibuka amtsaha mwa mwene mwake mwa candidat 2021. Ikila zimwe nde mwarenge mrongo. Mnyongo imihono mranye semba tasiri lorenge uhuru wa 2021 Ndzuwani. Msishangi turi yanyu tsiyo. Bikara mwanani. Ridjada ndo mrongoli yano, nangina ndo mrongoli yano, ndo mrongoli yano. C'est quoi ça? Wandi hali mtsamshe mwandese. Wasiri karijua. Mazile ntrambo. Kashombo lo nafiki. Nde mlo nazo. Elewa. Wasiri karijua mantrongo zini mwisoni hale zijao. Katsokana wangu. Mana, mana. Kapvatsi wangu. Harumwa zitrongo zinu. Wanyu ntrongo ni misizi, ntrongo zi misizi nga malambe bezika sinyangu. Mana Wandzuwani wasika halwaka. Yesi mwambia na, ye, tujo mamsidzisa. Au kamse bana bo dzisa. Au jeje. Be wallahi tallahi Wandzuwani wasika halwaka. Naribubuana, naritiniana tabi Ndzuwani wasirikana waka. Wakana na ntrongo wao. Wasi karitsungia ora rabangia mtru. Karitsungia ora jarihidza mtru. Udahale zilio Facebook liya tini ya naza, siasa shundjwani naza, na kashifa. Wantru hidza na tuke na mana ile. Na rongo ntrongo ikomba, ka ntrambo, ka kweli, ka ndjema, ka mbi. Be Ndzuwani hiki ya songo mba, asi analyse mbe ntrongo ni, labda tsomkinishia. Bitsi naza. Fulani nafungwa, mana afanya kadha. Fulani naja, karisi babo, wamtisi babo. Wala wasi utsulwa mitu, karisi babo. Utsani manyise dzeni ba, kana mwana ni bo zuzi. Mwana déclaré uhuru wa 2021 wanyu, le 6 juillet ule. Mana bali ntsi, mwana ntini ntsi de ntsi mwipwa she ule. Est-ce que ntole mwanambia zitrongo zanyu zile? Wantru wandapvile zitrongo, wazidungu, wazirenga me, miheno mili. Mana nina mahamia mba Maore, Maore rila go, watsi sirikali za Komoro. Sirikali ngaza dzinya, zikao. Neka rashinda radisa ta ntrongo itso kwendza. Watsi ndo mwana sinema nyu, ndo mtsoni. Azali. Wantru kamsielewa. Azali asilawa, tsi mpaka nkondo. Mapaka ra uwana tsena ha bunduki. Azali asilawa tsi mpaka wananyangu ma nkondo rarebana bunduki ruwana. Yule zimwizhi watukufu. Azali asila sendzahe. Na wapvi sumbushile Azali, ntsu féliciter. Asike shushu sha Ngazidja, ashurume waye. Ake ndo président de l'autonome de Ngazidja. Yene mbushilo wa kheri. Asilishe mana wanafiki wa shikomoro, wadja mgila, wadja renge shitswa na shangamidza. Waye na sike yake, washimola zunguhe wahe, atsoka nao. Be tsi nde mnafiki ule alo, apvelo aregezwa pvale. Wasi wa Ndzuwani, watru mwana, rizwe rutsojo mba Ndzuwani yatru yandese. Ka Mwezi Mungu apvendze. Azali na sike Ngazidja. Ake yo sumsuhete. Dans peu de temps, ake président de l'île autonome de Comores. Eh, bien sûr. Parce que yasena mbio sta arengeleze Ngazidja yao. Ashinda arengeleze mkasi jo tumo wane gema ze wa shikomoro wamtowe, wamtowe. Yo sumbushira kheri yo. Yo sumbushira kheri yo. Beli wananyatru wanyawe. Karamonani. Mwapvitihane zidrapo mwaranyesa mba wasirisuwania watani union, jau, jau. Mna ntrambo. Zama zilo Farantsa pvanu pvamswania 2021. Ya shindzuwani. Wanyo ntrambo. Unafiki nde mopvinga. Na mlishe. Mke tranquille, mkentsi mvulishe zo zidja wa harumwa Ndzuwani. Mana zidja. Mdja mwambia ntru ntrambo. Ari ridja nda ndo mrongoliya nona kinya aridja. Wanafiki wa ntrambo. Ha? Na mwe muhadisi mpara na mwendza mse mkentsi mtihadisi mrongowe zi ntrambo. Wanyu mka pvadzima. Hule ridja nda ndo rongowawo. Wanyu mka hapvi. Wasi karamona, karamona. Neka mka hudi basi karamonani. Ta harumwa mikro aru harumwa Facebook ngamba mla mntru modja rongowe. Karamonani. Au wakomori kamba ni mwalaguwa. Mana nyi kamshindika nayo, mwadjitia mwalaguwa kamshindika nayo. Yo karamonani zo ili ntrongo, twabia za ntrini, twabia za shihapvi, mtsena mweteza sheri siswa sha Ndzuwani. Mwepvoshe we Ndzuwani tu. Ha wantru takasi mkontenera buzi tu. O wantru tazungu ha intérêt zawo, zipvendza zawo, ze ntrongo zawo, wantru watsesa wa shikomoro, wawe. He wawe. Au he wanyu, numwambia no wanyu. Tafadhali bure lwana ramwe mwambia msongo ari mtsesa sheri mtsilidziwa. Kamtsilidziwa, msambile kweli watukufu. Wale tsontro wale kweli loma watata. He wawe. Mseme baje. Ridja. Akana Azali. Ridja akana Azali. Ntrongo mtru ha Azali hoho. Odo afanya zitrongo pia. Wala kafikiri mba Azali, i gouvernement koje midza komrenga. Apare fedha nga midze ntsi, yarenge fedha nda libidi ya madeni La Réunion. Madeni alisha La Réunion. Azali amwelewa, amjue rôle. Akafikiri, ba Azali ako zumba gu ministre wa justice, awu ntrini. Aje pare mali ye Komori, ati hande libidi ya madeni La Réunion. Azali amwelewa amjue rôle. Bo kapare place, tuli aja dévier. Na bo zila kura banyu position wanyu tso wantru. Wanyu jau. Bezo zafanyisha hodo zo. Kapvatsi mtru atsushindo zimenya. Mono leo, aregea nyuma aja mparani. Asivinga amvio pasha na amvio ndahima na banela gwamba Azali afu, Azali jau, Azali ile jau. Karilishini. Zile ntrambo. He wanyu. Zile, ono ntru wanafiki, zile ntrambo. Yatri wasiritsa wasi wana wa mawatwani wa Ndzuwani. Ndiye mahadisi yaje. Azali aje hentsuwa. Zidjani buku zipia zivingwa. Rende rakentsi. Kila mtru atoye he fikira. Jeje msona jeje ya masiwa, msona jeje zitrongo leo. Redeni, rilo harumwa zitambuzo. Wasi. Basi karisa harumwa mashaka na problème na ile, na ile, na ile, ringe mavio, ringe magari na tramway ta yanda wa yanda muwa mtru. Wanyide mlone zitrongo zo mweza ndesao, Farantsa pvani. Wapvo leo wasi karamonani. Na mngie mwaledze wa Ndzuwani wanyu walo mlinda no Ndzuwani ne zekheri za 2021. Msone mwa mwande uli mwana jakentsi mwa jalala. Na mngie mwambie. Wasi si mwambie zikweli. Ne mrongo ba mlihidziwa. Mana mkomori hembelwa kweli we ili akamwe na huli babala lihidziwa pula chewe. Leo tsi nde bo zana. Mba wahirongowa Abdu au Saidi au Ibrahimu mapvo. Mhara msaba. Wewe mwana benso mba zo hozo ntrambo, lisha ntrambo zaho zo. Wawo hali yao kadha. Ujibu, usijibu, sabu ntso ambia. Zabaki zubaki. Kosi leka Bretton Woods, kosi leka Serbia udjuwe wawe, zabaki zubaki. Ni lazimu yelewe, ni lazimu mwende, mkeni mlaguwe, mla harumwa i shuhuli ya dju, nini? Au kama kanda, au mwende muhentswa mbali, mtengulwa, au. Karishinwa nyawe, ridja mdru krapila ndo hima mbarasu djo mrongoliani. Wanyi mkahabi. Basi, hamuta swari, djara kono nyese dza i indépendance, ifeti ipviri, ni mwale dzeni na zizo zikomba, nde zilio rimlinda nazo. Mwende mwa wantru wanyu, walo ho, wasimlinda nazo. Wande mwambieni, mwende mwambie zo. Be walemewa. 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 Na Wandzuwani pvo leo nswapvo sha marahaba. Mana ile nwambe amba mtru asilawa nda para mtru muhodza. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Wananyatru wanielewa. Wale waelewao. Wananyatru waswafi wa iparti yatru wa izintsini damu zatru. Waelewa. Karaparo kena ntrongo itsoko yontsi tafeti yatru tsuye ipviri ha usalama. Ile ritsa hawasi. Ndzuwani karitsa tsena fanya ntsini ya hutria damu Ndzuwani. Apvo zo nde za kusho malidzani wenyewe ifuba, mdjuwe hale mtsoyi, mwa ifanya na hale mtrendezao. Watukufu wa Ndzuwani, wanu wasi, lele kila kati na himli ni mabani mabasi kashinda nde ulaguzi mwengi, na zintrongo nyengi. Nikashira tube, hamuta swara hepvira tsomvutsana na makuti makuti. Tuta kati na ntsi Ndzuwani tso karibwa nafasi ripara pvahanu rikentsi, pvo mbilo zo hale za hidjira ole zafanyishiha. Ndo kamba wana yetu Shindzuwani. Wasidje rifanya i zintrongo zatru zili Ndzuwani 97 wenda 98, topara 2008. Amba khairi nde rakoitsaha. Usikala kotsaha shari. Hairi nde rakoitsaha harimwa shisiwa sha Ndzuwani. Ka kila mwana wa Shindzuwani Mwezi Mungu amuhentsi namo. Adjuwe apare lifufu lahe. Kahenda lepitali. Kahenda harimwa farmasi. Kahenda dukani. Pvontsi tsoka watsoshinda apare lifufu lahe harimwa Ndzuwani arongowe mba alhamdulillah Rabbil Alamina. Hairi pvo rafanya ntrongo zile ralawa. Watukufu. Be wakati kawamba zintrongo zile rizifanya zilawa, pvuka wantru wakodjihentsi mba wawo nde wawo. Kapvwasi wantru katsi nde wawo. Ntrongo zizo kazitsokiri ne katsi wawo. Nsu mwambeni watukufu. Madame wamtsizenshi. Ipvanu mwambeni. Wantru wo wakorongoa mba zintrongo zinu kazitsokiri. Ntrongo zini ntsambo. Ntrongo zini kazitsokiri. Hayi? Mfisiringa be. Siringa sa. Ntrongo zini kazitsokiri watukufu. Namlishe. Wantru wakorongoa ntrongo zizo. Wakwemana mabaraza nuhefutsa mawe nazo nazo. Wakati ikao mba wadja maizi mba Indzuwani tsidjo avancer. Wakati wadjo mezo mba Indzuwani tsidjo avancer. Ntrongo ifanya ntrini? Wadja maizi mba wantru wadja ngia kama i Wandzuwani pia wamelange wasifanye zintrongo zi avancer. Pvudja pvuhentsiwa dhwamana harimwa ishisiwa. Wantru wa mu encadrer, pia zi régions mu encadrer. Wantru walo kore meme ntrongo ni ketsokiri. Wapvengi ufitina wadja nao. Wadja utria harimwa zintrongo za Indzuwani. Wadja pvengi ufitina wadja tria harimwa introngo ya Ndzuwani. Wandzuwani, walalata wahima Wandzuwani wadja salitiwa, wamanihana wao na wao. Odo tolo ngwamba kayi, ntrongo zinu kazitsokiri. Wadja manisa Wandzuwani wao na wao. Watukufu. Pvapvo, wakati wadja fanya ntrongo iyo, pvapvo nde pvahanu pvo wasalia karadjidjuwa tsena hata hupara. Wadja fanya ntrongo zo. Watukufu. Zo pia lazima muzienshi, muzidjuwe Wandzuwani. Kama mtru adjidalisa, tsi ndo wami, mzizienshi na huzona. Ntrongo zo zifanyishiha watukufu Ndzuwani. Wantru walo koronga mba tsuyo, wadja ronga mba ndoyo, wadja manisa wantru, waforo wangia, wadja renge wantru mateka wapvingi à l'erreur. Wakondizi wantru wale, rero wantru wao. Wantru fikiri mba karisojua, wami nsojua très bien madzina yao. Nsojua pia madzina yao. Wantru wao waja créer réseau yao. Réseau ndo waja créer. Watukufu wandzo nisimwambia leo. Mzielewe, mzijue. Waja créer réseau yao iyo. Wataja créer réseau yao iyo. Watukufu wa babile tallahi, watukufu Mwezi Mungu nalo shahidi pvanu. Wakola wantru Farantsa pvanu. Washuku Ndzuwani. Wajorenga salaire. Wantru wakola Farantsa pvanu. Washuku Ndzuwani. Wajorenga salaire. Wantru wao. Osimwambia nondzo lo mzijue ntrongo zo. Wantru wakola pvanu, wapvingi opasha mvio pvanu zi vacances washuka, wajorenga salaire. Mba waka mahazini walawa, waja kentsi unu wakofanya traitement, waja uja wile, wakorenga salaire zo Ndzuwani. Na Wandzuwani wakantsi ha damu zao zatsi hamontsi. Wasi piétiniwa, na humbilwa ntrambo. Ndo mbilwa zo, wakati uwo, watukufu. Kasufu wantru kufulana ondro. Yeri tsi yarongoa, tsi rongoa wantru wao wakati tsi ntrongo tso, ka ukalme, tranquille. Lero tso mba nde madzina yao ya wantru wao. Na yezi zo zapvira. Watukufu. Lazimu zo Ndzuwani muzijue. Zo kama kujua Ndzuwani. Mana ka, ntrongo zaze ntsi kama zidebara mwécarter wa kambe. Mwécarter wa. Jeri ngwa shikao sha wantru na groupe ya wantru, udwandetsa ukamwe. Wantru wakola pvanu wajorenga salaire zo Ndzuwani. Wala tsi salaire nga titi. Imagine mntru wala pvanu ndorenga, washuka Ndzuwani waja pvola mba mshahara ho 200 euros, 10,000. Wajarenga maha milioni 3. Zo mpesa. Au 20,000, 30,000. Zo marqué. Ntrongo yako hijiri, watukufu. Ntrongo yako hijiri. Waja buzidza na système. Allahu Akbar. Waja buzidza na système. Watukufu. Amba Conseil des ministres ya mtsana ili yapvinga général piya Ndzuwani. Conseil des ministres ili yakofanyishiha piya mtsana yapvinga, ya généraliser piya zi régions za Ndzuwani. Ile kakado uyo. Waja créer Conseil des ministres yakofanyishiha uku. Conseil des ministres waja i créer yakofanyishiha uku. Nde wao wanafiki wao, nde wana wao, na wadjema zao. Wakodo parana, wakentsi wapanga za shihao. Wakodo kentsi, wapanga bwa za shihao, watukufu. Subhanallah, subhanallah. Be ntrongo waidala, wadala mba Ndzuwani wali, Wandzuwani watri matsozi montsi ardhwi ya Ndzuwani. Pvutri ha damu ya wanadamu harumwa ardhwi ya Ndzuwani. Sibabu nde shisiwa shao. Wantrongo wakaidala. Na suku lera hekentsi, ifatiha tulwa, wakonyongwa meno, amin, hama ngapvo wantru wakia. Wakadala zile. Zile wakazidala watukufu. Zile wakazidala watukufu we Ndzuwani. Zile piya kazidala. Be kwa mkila kati nungama Mwezi Mungu wetsi dhwalimu. We ungalie ntrongo yahe, ajua imwe isarifu, isarifu. Wantru wao wapare zimali zo. Wapare zimali zo wazirenge. Na ngo wakahentsiwa, hata wala kola wandrenge zimali. Basi pvo wazirenga wazihentsi, zazirenga zinunulwe le zibafuta zao. Wadzihwa. Warenge zimali zo wazihentsi, zazirengwa kamwe zimali zo zilorengwa wanunulwe le zibafuta zao wadzihwa. Haya matsozi yanyu, wanyu Wandzuwani, damu ya nyatria. Mwaja mbingwa, mwakaja mbingwa ha ntrambo. Warenge zimali kezo wazihentsi, watsaha mautagiri na magari mazuri na malago mazuri. Basi zile zirengwa kamwe zimali zile, ndeza sha wanunulie zimafuta. Za wadziha washuka zimuho karsu ya pozo zuwa paro zimuho, mba trini au trini, Allahu yaalamu. Na nguwa wantru wao, hata wantru wala kwa mabavuni, hata piya wala kufanya zi mini, kwa zi mini za uku, Wangini mwao, mali iyo wa irengwa, wanulwa lezi mafuta za wakairenga, wakodhulumu Wandzuwani, irengwa zifanya lezi mafuta za wadzihwa. Ha matsozi ya nywa nywa Ndzuwani. Wandzuwani. Waza hurongowa, waza hamba, pvilo wakati kwamba mvumwa mwa tranquille, mtimpu muna maondo ya lohoho, mpara unafasi, intsi ushiswa sha shirengeleya, ra zintrongo zatru rizipara, rihale kamwe zingwa pvandze ritsojo bolozo, tsi hale hamu utatswari ha furaha. Wandzuwani wabolazo. Rumkidze mwananyatru mbeli. Azitsehe rishuke, rimdunge rishuke, djeri mwaresheni Wandzuwani, be pvwaza hamwambiyani Wandzuwani. Mtsona miracle, mtsokiya mijuza swafi wakati wuni ntsi kwaribwa nafasi. Wabata wallahi. Mtsokaribwa nafasi. Watukufu. Basi zindrongo zo namwambia nazo watukufu zo ni zako hidjiri. Zako hidjiri ya Wandzuwani, zapara Wandzuwani. Be wakati kaomba udja janibu yangina. Idje siki ndrongo zile ziharaya, amba zini tsi de halini za lazimu zike, swallu alayhi wa rasul. Wananyangu, kapvwasina za kaya karongolwa pvapvo, kapvwasina za kaya, kapvwasi shilihidzo kasharongolwa, kapvwasi madzina wantru wo kapvolayo. Na warongoa amba tsi, intsi de ntrongo Wandzuwani wakoilinda. Intsi de ntrongo Wandzuwani wakoilinda. Wazamia hamba sijulwana. Be wasi halini wolomba wasi uvudzilia. Wasi ureka pvanu ribua makiyo rivulisha zo zirongolwao. Riziparisa, ripara, amba izi dossier, izi kartasi zo zirandulwa, zilatswa. Zilatswa, madzina yarandulwa, yalatswa, kapvwasi tsena mndru hadjorongoa fedha amba pvale yalawa nde, hapvita hidja amba pvale yakande yakofanya traitement fedha tsila, ya Wandzuwani sila watukufu. Zo ziripara wasi Wandzuwani. Wapvo leo. Leo. Zo pia kamwakozijua. Be Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wetsi dhwalimu, wasi rizienshi. Au wami tsizienshi. Ntrongo zo nakozikia, nahoziona, nahozi. Masiku ni harimwa réunion pvahanu. Asubuhi. Ndi harimwa réunion iyo. Ndi rikentsi wandru watsi hadisi. Déjà ntrongo zisa Wandzuwani na ezi ntrongo zao. Tsono mndru nyawe simple, utalidzina leka djilangiha. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Wabe bila siku tatitsehe wakati na la mwezi, tsobe nyumba ya ba diba na para tsena. Tsono mnyawe simple, utalidzina leka djilangiha. Be, stilo alona entini, kalashi. Eti ya kapvwani halini, kentsi sa tsina te kalashi ya kapvwani, atowa ihentsi mezani. Na ntru wasi hadisi. Na mfalme wakati uwo. Ndisikia miole décidé ma bon, lazima wantru walipvwa. Mbani si trésor nangalie ka wa mpesa, wantru walipvwa. Hiwa wi, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ni wa décidé ma lazima wantru walipvwa. Hiwa wi. Pvulo ministre des finances. Pvulo ministre kasi ntru ndo. Hame habari leni. He, pvandi pvanda para tsena. Wakati uwo. Wakati uwo. Trongo tumba haya. Tila mwezi tutsaita, twanyo sintsa babonu ya hute sontini. Twamba ndi ntrongo ili usuyo beli. Wandzuwani wati damzo bani Muislamu tutulu la bige kalashi. Andi harumwa réunion hana ndi zinde mameso. Wandzuwani lazimu walipvwa. Fo, wowe de ndabuzi. Usena trésor. Public metsi yaho. Ubulo na madhwamana. C'est pas possible. Ntrongo ifanyishiha watukufu. Wasi ntsanu mwa iseni mba. Mtsojua nyengi. Mtsobaledza nyengi. Wasi, au wami mana ntsizienshi, ntsizienshi, ntsizijua. Ntsizienshi, ntsizijua na mtsomwambiani zo, watukufu, Wandzuwani. Wallahi tallahi mtsomwambiani zo. Bwanya nyengi mtsozijua, basi kasi mdzabishiani. Harumwa ntrongo zinu. Bado wakati mba iraha yatru idja kamwe zunga pvendze, wantru waloho, wati mpumu, kasina ndza, kasina, we pareze le mio, singe upare kilia, ntso lipare na kilia shintru ya shirewe. Hawo pvendze ahe Mungu. Be bwa nyengi za rogwa. Na kumwambia nto muta swali mba mwelewe. Amba, ileo, rishinda wasi halini, wa mnala wa djola uheya, ulala djola hutsa, ulala wa centre, ulala sud, ulala nord, ashina para pvana ngia arongoa djo mwa ntrongo. Narivulishiye, be, tsi naza. Ndo hurongoa amba ntrongo kadhali yafanyishiha, yo tsi naza. Yo tsi naza. Laha kama djenge pvani, wantru wahitswa na nguo na huteza na sheri, na hulidza na zilidzo. Lishilidzo yo tsi siasa. Yo wantru wao, yo kayao yangina tu. Be, ishi siasa, rilagode siasa rambiana amba zo zapvira kadha, wo kapvapvo kadha, tsi ndi hali yaka lazimu ike mana ntrongo ni ya shirika. Yo ntrongo ndzuzuri. Be naza rilishe. Na rieledzana mpole mpole. Hewe, wami wanu wantru wa ntrambo. Wantru wani, wanu wantru wa ntrambo. Wantru wa siasa shikomori, ntrambo ndo waripvingiazo. Yo siasa. Butsu zona kia wanu wa fulani kadha, no. Narilishe yo. Wapvo leo watukufu, nakomba ni mabundro tu, wana mahadisi mabundro, be mahadisi ya pvapvo, yatsoja ka Mwezi Mungu apvendze. Yatsoja, wantru warendeni, wantru warambiana, mana kakarambiana katsokoma. Watsodjibu, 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 be nazi mrambiana zo. Wapvo leo kasina nyengi za hurongoa, watukufu. Sumbo sha marahaba, mkentsi mwanivulisha mpapvi. Be za hurongoa za pvapvo, tsodja katoka pvendze Mwezi Mungu, Mwezi Mungu adjanike ba, pvani rahari ya untindika Mwezi Mungu apvendze. Inshallah. Ayi.